Na mamboan dua sapaat holi, ai ma Sintua Inang Norma Saragi. Ya, dear, paima ipungkah hita ibadahta, dear ibere hanami panorang untuk saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pitah mangkawah bani Naibata tumang do, mambahen marhasonangan tonduyhu, hubani do roh haluahonku. Haleluya. Halani ai, dodingkon hita ma idop ni uhur ni Jahowa Naibatanta in, anjaha pabotohkon hita ma hasintonganni. Mandoding. Sihol do uhurnami Tuhan, pajumpah bohi pakon ni Ham, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja siparmonang, na dob manaluhon kuasa ni sibolis ampa hamateian. Pujionnami do goranmu halani banggal ni idop ni uhurmu bennami. In ma marhitei na totap Ham patumpuhon hanami, na loja anjaha boratan halani dosanami. Sai holong ma ateimu mangidah hanami. Sai roh ma Ham hubani humpulannami on. Mangajamkon idop ampa holong ni ateimu do hanami roh hu lobeimu. Jalo anjaha paluah Ham ma hanami, ase sintong hanami manggoluh na baru laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, balosi Ham ma hanami. Amen. Mandoding hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 1, bait 1 pakon bait 3. Jahowa sihol pujion, ai Ham do Naibata sitompa ahu, sai suruh Tonduymu hu bakku, mangajar ahu mamuji goranmu. Marhitei-hitei Jesus Anakmu, ase dear dodingku hu Bamu. Sai holong ateimu Jahowa, papandei ahu mamuji goranmu. Sai ulang asal puas hata, ningon botul mamuji hu Bamu. Ham Bapa, Anak pakon Tonduymu, doskon na jongjong ahu i lobeimu. Bagas tonggo hita. Tarima kasih Tuhan, sombah nami Bamu, halani idop pakon ni holongmu Tuhan, ipatumpu Ham Tuhan hanami marhitei ibadah rumah tangga Tuhan, kuriamu GKPS Cililitan, ai ma sektor 4, 5 pakon 6 bani bodari on. Sihol ma Tuhan, tangkason nami hatamu marhitei ayat bulanan sibasaon bennami bodari on. Bere Ham bennami Tuhan pangarusion, ase boi arusi hanami hatamu in Tuhan. Janah bere Ham hanami Tuhan pargogoh, na laho mangkagoluhkon hatamu in bani pargoluhan nami siganup ari. Tarpuji ma Ham Tuhan, ipondoskon nami ma tonggo nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Sibasaon banta ayat bulanan bani ibadahta bodari on ai ma tartulis bai 1 Petrus 2 ayat 16. Tema bulanan, habebason na madear. Songon halak na bebas, tapi ulang ma pake habebason ai, laho manrungkub na masambor, songon juak-juak ni Naibata ma hita tene. Nas on, ai ma bagian humbani pasal, sonaha do patut parlaho ni halak Kristen manggoluh i tongah-tongah ni sipaju begu-begu bani panorang ijia. Petrus paingatkon, ase ulang ma ipake hamardekaon ibagas Kristus gabe sidalian mangkorjahon horja na masambor, atap pe bertindak sewenang-wenang, laho mansuhuni atap pe mangkorjahon hisap-hisap ni pardagingon atap pe kepentingan diri sendiri. Bani na mangkatahon, ai kan domma halak na bebas, pangarusion pasal habebason on boi gabe isalah artihon. Misalni, lang patuh be bani aturan-aturan ni pamarentah. Tontu sikap na sonin boi mangkorhon hageoron i tongah-tongah ni masyarakat. Jadi habebason na sonaha do na ginoran habebason ni halak Kristen? Paulus mananggapi parsoalan on marhitei sungkun-sungkun ni bani halak Rom. Ai nini do, ase sonaha do? Mardosa ma hita, halani seng be titah manggomgomi hita, tapi idop ni uhur do. Seng sonai. Rom 16 ayat 15. Na mangihut bani halak Galatia, Paulus mangkatahon, ai hu hamardekaon do nasiam tardilo, nasiam sanina, tapi ulang ma pake nasiam hamardekaon nasiam in, gabe bonsir mambalosi daging, tapi marsibalos-balosan ma nasiam ibagas holong. Pangarusionta pasal hajongjonganta selaku halak Kristen ai ma halak na idilo gabe juak-juakni. Ai do na boi mambahen iarusi hita parlaho ibagas habebason. Songon juak-juak ni Naibata ma tene. Sahalak juak-juak ai ma halak na maningon mambalosi tuanni. Kristus do sibalosanta. Ai jabolon na tardilo ibagas Tuhan in, halak na maluah do ai bani Tuhan in. Sonai homa, halak na maluah na tardilo ai, jabolon ni Kristus do. Ibagas Kristus, domma halak na bebas hita. Habebason ai, ai ma ibagas pambalosionta hubani simada hita, ai Kristus. Ai ma Kristus. Bebas mandalankon parentahni. Parentahni ai ma mangkaholongi samah jolma. Halani ai, anggo ihaholongi hita samah hita, ijai ma taridah halak na dob bebas hita. Jadi habebason ai, ai ma mandalankon holong. Bani bulan on, iparingati hita do ari kemerdekaan ni bangsanta, ai ma bani 17 Agustus 2021. Hita na porsaya bani Kristus, tardilo do homa ase unduk ma homa hita bani aturan-aturan ni pamarentahta. Ai aturan-aturan ai tujuanni hu hadearon do homa. Irik hujai, ase marusaha ma homa hita, ase sipardihut hita mambahen aturan-aturan i negaranta on, ase lambin marsinondang holong ni Tuhanta bani sab tanoh on. Luther mangkatahon, seorang Kristen adalah tuan yang bebas dalam segala perkara dan tidak tunduk pada siapa pun. Seorang Kristen adalah hamba dalam segala perkara dan takluk pada siapa pun. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan, domma ondos bennami hatamu Tuhan. Ase Pargogohi Ham hanami Tuhan, ajari Ham hanami na laho mangkagoluhkon in. Tarpuji ma Ham Bapa, bagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Mandoding hita. Paima tonggo pangapition, ase mandoding hita humbani Haleluya nomor 299. Bait 1 pakon bait 3. Domma ihophop Tuhanku tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongtong. Domma isasap Tuhanku dosaku, ase manggoluh tonduyhu tongtong. Malas uhurhu, mega uhurhu, laho pasangapkon Tuhan bai goluhkon. Nai ma hapeni holong ni ateini, hita pe patut marholong tongtong. Jolom hatani sai jalo ni, ulang be ganggang hubai Tuhan i, ulang be holang martonggo hubani, ai do gogohta bai horjani. Ulang mabiar, ulang be gobir, laho mataluhon gogo ni setan in. Tenger uhurta hubani Tuhanta, ihasomani do hita tongtong. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na marianan i surga, Bapa na sangap na marmulia, bai ianan-Mu na mapansing in. O Tuhan, tarima kasih pakon puji-pujian sombahkonon nami hu Bamu. Bani idop pakon holong ni atei-Mu, ipasompat idop ni uhur-Mu ope hubannami, Tuhan. Boi hanami dihut mandihuti partonggoan nami na iadongkon, in ma sektor 4, sektor 5, pakon sektor 6. Haganupan in Tuhan, pitah halani holong ni atei-Mu tumang do. Pitah Ham do pangarapan nami bani goluh on. Tarlobih hubani haganup kuria na adong i jemaat GKPS Cililitan, anggota kuria haganupan Bapa, humbani anak dakdanak, sikolah minggu das hubani na lansia. Ham do marmuduhon in haganupan, o Tuhan Jesus. Secara khusus hubannami, ai ma na i sektor 4, 5 pakon 6 on. Ham do na patumpuhon hanami ijon Tuhan, ase boi hanami rup mamuji pasangapkon Ham. Tarlobih laho manangar hata-Mu na gabe bohal ni partonduyon nami, o Tuhan. Urupi Ham hanami haganupan. Paborsih Ham hauhuron nami, o Tuhan. Ase boi dapotan malas ni uhur hanami marhiteihon ni partumpuon nami on. Marhiteihon ni hata-Mu na itangar hanami. Marhiteihon ni pamujion nami hu Bamu, o Tuhan Jesus. O Tuhan, sonai do homa age hubani parhorja ni kuria-Mu haganupan. Syamas, sintua, pakon pangurus-pangurus sektor. Ham ma na marmuduhon haganupan in Tuhan. Ase Ham ma tongtong na jongjong i tongah-tongah sidea laho mamasu-masu sidea bani horja ni sidea. Horja na dob iakuhon sidea i lobei-lobei-Mu. Horja na dob ijalo sidea Bapa, ase bertanggung jawab sidea bani horja in haganupan. In ma na dob iakuhon sidea i lobei-lobei-Mu, bani panorang sidea idilo Ham, o Tuhan Jesus. Pasu-pasu Ham homa Tuhan keluarga ni sidea haganupan. Inang hun rumah ni sidea haganup, ase tetap sidea mangojur bapa hun rumah ni sidea laho marhorja, laho mangkorjahon horja na i pohon anggur-Mu, Tuhan. Ulang halani mangkorjahon horja na i tanoh on, Gabe lolei sidea Tuhan bani tugas tanggung jawab na dob ondos hubani sidea. Halani ai, o Tuhan Jesus, Tonduy-Mu Tuhan marhorja i tongah-tongah ni sidea haganupan majelis-majelis na dong i sektor 4 5 on secara khusus. Ham na marmuduhon in haganupan, o Tuhan. Tarima kasih Bapa i surga, sehat jorgit do sidea das bani panorang on. O Tuhan, sonai do homa age hubani anak-anak nami, niombah nami na marsikolah. Bani SD, SMP, SMA, pakon na dob hundul i perguruan tinggi, o Tuhan Jesus. Hu-Bamu do iondoskon hanami sidea haganupan. Ai Ham do na mangidah, seng adong na lingot i lobei-Mu, o Tuhan. Pasu-pasu Ham, Tuhan, niombah nami on marhapintaran habijakan na hum-Bamu. Tongon, Tuhan, lang dong idogei sidea bangku sikolah parsikolahan ni sidea sonari on. Halani marsikolah secara daring pakon online do haganupan. Age pe marhiteihon ni online secara daring, Tuhan, Ham ma tongtong na mian i tongah-tongah ni sidea na laho mangajari. Tonduy-Mu, tonduy habotohon suanhon Ham hubani hauron ni sidea. Ase giat sidea marlajar, Bapa, age i rumah. Anjaha orang tua ni sidea masing-masing na laho mangurupi, na laho mambantu sidea marlajar. Marhiteihon ni in, Tuhan, Ham ma tongtong na mian i tongah-tongah ni sidea, tongah-tongah ni niombah nami on, sonai homa i tongah-tongah ni keluarga lepas keluarga, na laho marmuduhon niombah in haganupan. Tarima kasih, Bapa. Di kamar aja. Bani panorang on pe iboan hanami do sonaha perekonomian ni jemaat nami haganupan. Secara khusus, Tuhan, hubennami na martumpu on, sektor 4 5 6 on. Bani masa pandemi COVID-19 on, Tuhan, masa keterpurukan do on bennami. Seng boi marhorja, Tuhan. Ada pemutusan pekerjaan. Bahat tumang sipikirhonon, Tuhan, bani keluarga lepas keluarga. Tapi mardingat hanami hu Bamu, o Tuhan Jesus. Halani Ham do na patumpuhon, Ham do na pasirsirhon haganup aha na porlu hubennami. Halani ai, Bapa, urupi Ham hanami. Ase tetap bersemangat na laho mangkorjahon horja, atap aha pe horja nami, Tuhan Jesus. Ase tetap marondos hu Bamu, Bapa. Ibagas tangan-Mu do haganupan in. Ham do na pasirsirhon aha na porlu hubennami. Tarima kasih, Bapa. Das hubani panorang on, sehat jorgit do haganupan, Tuhan, in ma halani idop pakon holong ni atei-Mu. Urupi Ham hanami haganupan, o Tuhan Jesus. Sonai do homa age hubani kesehatan nami, Tuhan. Bani panorang na salpu, Tuhan, bahat do anggota ni sektor 4 5 on na terpapar hubani virus COVID-19. Tapi domma malum haganupan in, Bapa, halani idop pakon holong ni atei-Mu. Ipasu-pasu Ham haganupan, Bapa, jadi sehat jorgit haganupan. Marhiteihon in tarima kasih pakon puji-pujian do isombahkon hanami hu Bamu. Tongon iakui hanami do, Tuhan, Ham do panambari na gogoh, na tetap roh hu lobei-lobei nami mangurupi hanami, bani ise na terpapar hubani virus corona bani panorang na salpu. Sehat jorgit in haganupan, Bapa. In ma halani idop pakon holong ni atei-Mu tumang. Parhiteihon do, Tuhan, obat, makanan na iminum ni sidea. Tapi anggo hamalumon hum Bamu do, o Tuhan Jesus. Tarima kasih, Bapa, bani panorang on pe iboan hanami do haganup lobei-Mu hanami Naomi, na lansia pakon na tading maetek. Na lansia, Tuhan, buei do hanami na i sektor 4 5 on na dob lansia. Tapi marpangarapan hu Bamu do hanami tongtong, Tuhan, na dob lansia on. Urupi pargogoi Ham hanami, Bapa. Tonduy-Mu marhorja ibagas hauron nami. Ase tetap hanami marpangarapan hu Bamu age pe domma lansia hanami, Tuhan. Ham mampargogoi hanami. Bani halansion nami on pe, Tuhan, mulai moru ma gogoh nami, murah ma homa terserang naborit. Tapi lang in mangambati hanami Tuhan, ase roh hanami hubani partumpuan. Tarlobih partumpuan sonari on, in ma partonggoan nami. Tarima kasih Bapa i surga, tarima kasih. Ham ma tongtong na mian i tongah-tongah nami, hanami na lansia haganup. Pasu-pasu Ham hanami Bapa, ase tetap hanami orot hu Bamu. Tarima kasih Bapa i surga. Sonai do homa age hubani inang Naomi Tuhan. Ham ma na marmuduhon haganup inang Naomi na dong i jemaat nami Tuhan. Secara khusus na i sektor nami on, sektor 456 on. Naomi, domma lang dong hasoman saparuhuran ni Tuhan. Tapi lang maturut Ham hanami mabiar Naomi on Tuhan. Ase tetap orot hu Bamu, ai Ham do pangurupi bennami. Tanganmu na gok kuasa in do tong mamasu-masu hanami haganup Naomi na dong i sektor on Tuhan. Ham do marmuduhon hanami. Mamasu-masu horja ni tangan nami Tuhan. Ase boi parmudu-muduhon hanami niombah nami na dob iondos Ham hubennami. Urupi Ham hanami Tuhan Naomi na dong i sektor 45 on tarlobih. Ase tetap hanami marpangarapan hu Bamu o Tuhan Jesus. O Tuhan, sonai do homa age dakdanak na tading maetek bani kuriamu i jemaat Cililitan. Ham ma sebagai orang tua na tarlobih hubani sidea na niombah nami na tading maetek in. Pasu-pasu Ham sidea Bapa bani parsikolahanni, bani pergaulanni, bani haganup atap aha na iparluhon ni sidea in o Tuhan. Marpanatap Ham hubani niombah nami na tading maetek in. Ham do na gabe haondosanni in haganupan. Atap ija pe sidea tading Tuhan na marsikola, atap ija na marhorja, atap na ija pe, ondos hu tanganmu sidea haganupan o Tuhan Jesus. O Tuhan, sonai do homa age hubani niombah nami na dob na pemuda sonari. Bagas kepemudaan ni sidea Tuhan, haposoon ni sidea. Ham ma na marmuduhon sidea Tuhan. Atap adong na dob tamat marsikola mencari pekerjaan. Patuduhkon Ham Tuhan hubani sidea pekerjaan sesuai hubani kekuatan parsikolahan ni sidea, ijajah ni sidea, na boi ipatuduh sidea hubani huja sidea marhorja. Urupi pargogohi Ham sidea Bapa ase dapotan horja. Sonai do homa Tuhan, na dob patut ninuhur nami orang tua sidea ma marrumah tangga. Holong ateimu Tuhan, huba muda sai ondoskon hanami. Ulang ipaturut Ham sidea lolei Tuhan. Anjaha ulang ipaturut Ham sidea tarsulandit bani dalan na so hinarosuhkon ni uhurmu. Ulang malembang sidea Tuhan humbani aturanmu pakon humbani dalanmu. Urupi Ham sidea Bapa, patuduh Ham hubani sidea hasoman saparangguan ni sidea. Ase marhiteihon ni dapot sidea sininta ni uhur ni sidea, mambaen malas uhur ni orang tua ni sidea bei, marhiteihon in Tuhan, marsangap marmulia goranmu na mapansing in. Pitah hu Bamu do iondoskon hanami haganup niombah nami in o Tuhan. Urupi pargogohi Ham sidea haganupan. Ase marhiteihon in Tuhan marsangap marmulia Ham. Ham do tampul sipujion nami tongtong. Tarpuji ma Ham Bapa i surga ibagas Jesus. O Tuhan, bani panorang on pe, iboan hanami do homa na ija buei na hurang sehat Tuhan, bani panorang on. Adong na ibotoh hanami humbani sektor nami, in ma sektor 456 on. In ma inang Mei Rosenta boru Purba. Na ija irawat ia sonari Tuhan i Rumah Sakit Royal Grogol. O Tuhan, roh ma Ham, surdukkon Ham tanganmu hubani na laho mamasu-masusi. Pasu-pasu Ham Tuhan obat na ibere ni dokter pakon makanan na ikonsumsi mangkorhon hamalumon in. Ham ma na mambere gogoh semangat hubani Bapa, ase tetap ia marondos hu Bamu. Urupi pargogohi Ham Tuhan inang Mei Rosenta on, ase tetap ia bersemangat, ase boi ia malawan naborit na dong bani angkulani in. Sonai homa Tuhan age hubani keluarga, niombahni pakon paramangonni pe, bere Ham hubani gogoh, ase tetap sidea marsombah hu Bamu, mangindo hamalumon hu Bamu, Ai Ham do harohan ni in haganupan. O Tuhan Jesus, sonai do homa hubani inang Beni Manria boru Purba. Ham do na marmuduhonsi, Bapa, urupi pargogoi Ham ia sonari, tibal do homa ia i atas podomanni halani dong naborit na orot bani angkulani. Tangkas torang do Tuhan ibotoh Ham ija naboritni, ringringni na maborit in. Halani ai Tuhan, tapeihon Ham tanganMu na gok kuasa in hubani angkulani, humbani jampalni das hubani simanjujungni, na laho mamasu-masu inang Beni Manria on, ase podas ia malum. Bere Ham hubani semangat na toguh Tuhan, ase bagas na marsemangat homa ia laho mamuji pasangapkon Ham, mangindo hamalumon hu Bamu, ai Ham do panambari na gogoh. O Tuhan Jesus, sonai do homa hubani Bapa Angga Purba, na lagi sakit i kota Medan. Tangkas torang do Tuhan idah Ham sonaha situasi ni bapa on. Urupi pargogohi Ham ia Tuhan. Pitah Ham do panambari na gogoh. Pasu-pasu Ham Tuhan obat ni konsumsini, makanan, atap aha pe Tuhan na ioleskon bani angkulan in haganupan pasu-pasu Ham. Ai parhitean do in haganupan, o Tuhan Jesus. Pasu-pasuhon Ham hubani semangat na marlobih Tuhan. Ase bagas na marsemangat ia mandilo pasangapkon Ham. Bersemangat ia Tuhan malawan naborit na dong bani angkulani in. Holong ateiMu Tuhan, jamah Ham angkulani Bapa Angga Purba on, ase podas ia malum, o Tuhan Jesus. Tuhan, sonai do homa age hubani ari Minggu on, tanggal 15. Na laho sipol pamasaon Tuhan partonggoan pangapoon hubani inang keluarga tinading ni Bapa Agustinus Purba. Urupi Ham Tuhan, inang on, tinading ni bapa on, sonai age niombah. Pasu-pasu Ham Tuhan haganupan ni ase tetap sidea ibagas malas ni uhur mamuji pasangapkon Ham. Sonai homa acara pangapohon ari Minggu on melalui Zoom pe. Ham ma na marmuduhon in haganupan. Pasu-pasu Ham Tuhan, ase boi torsa in haganupan. Marhiteihon in Tuhan marsangap marmulia Ham. Ai Ham do sipujion sisombahon ibagas haganup atap ibagas pusok ni uhur, ibagas aha pe permasalahan kesalahan nami, hu Bamu do hanami tongtong marondos, o Tuhan Jesus. Pitah Ham do Naibata sipujion sisombahon nami Tuhan. O Tuhan, bani panorang on pe iboan hanami do hu lobei-lobeiMu. In ma Bapa Samas Rajoman Purba, na ibagas perjalanan pulang sonari Tuhan ha Sumatera laho mulak hu Jakarta on. Halani bani piga-piga minggu na salpu keadaan berduka ia i Sumatera Tuhan Jesus. Holong ateiMu Tuhan, Ham ma na marmuduhon pardalanan ni sidea. Urupi pargogohi Ham, jagai Ham sidea Bapa. Ase ibagas na horas-horas sidea das dia i rumah ni sidea hu Jakarta on, ibagas panramitiOnMu. Pitah Ham do pangarapan Bapa na marmuduhon sidea. Ulang adong pala tarsulandit sidea i pardalanan, baen sipangagou na tongtong sibolis rongom na laho mandorab. Halani in Bapa mangelek hanami hu Bamu. TanganMu na gok kuasa in manogu-nogu pardalanan ni sidea, ase ibagas na jorgit sehat sidea Bapa, das sidea hu Jakarta on. Tarima kasih Bapa i surga, on ma tonggo elek-elek nami na ipadas hanami hu Bamu. Anjaha paima Tuhan tongkin nari na sihol darohon nami hataMu, na ibobankon ni juak-juakMu hubennami, in ma Bapa Pandita Hamonangan Sinaga. Urapi Ham ia Tuhan Jesus, ase marhiteihon hataMu na ipadas hubennami, gabe dapotan hanami Bapa, gabe panotap bani goluh nami, na laho mandalani ari-ari ni goluh nami bani ganup panorang. Ai hataMu in do Tuhan bona ni hagoluhan nami, sumber ni gogoh nami. Marhiteihon in Tuhan pasu-pasuhon Ham hubennami marhitei TonduyMu. HataMu Tuhan na ipadas ni Bapa Pandita nami on, ase marulih hanami haganupan na manangihon Tuhan Jesus. Boi ihorjahon hanami, boi iberlakuhon hanami Tuhan hataMu in, ase marhiteihon in Tuhan tetap hanami ibagas malas ni uhur mamuji pasangapkon Ham. Tarima kasih Bapa i surga, tarima kasih Jesus. Banggal ni in holong ni uhurMu hubennami. Terpuji ma Ham Bapa i surga. Ibagas Jesus, jalo Ham ma hanami na marsombah roh hu lobeiMu. i atasni ai haganupan. Ampuni Ham hanami Bapa, ampuni Ham. Sasap Ham Tuhan palanggaron nami, ase talup hanami roh marsombah hu lobei-Mu. Ibagas Jesus Kristus, ipadas hanami ma tonggo elek-elek nami on hu Bamu, rup pakon hadirion nami ganup. Jalo Ham ma hanami na marsombah roh hu lobei-Mu. Amen. Ya, rekaman mandoding hita. Paima itangar hita ambilan, ambilan na iboan ni Bapa Pandita Hamonangan Sinaga, ase mandoding hita humbani Haleluya nomor 124, bait 1 pakon bait 2. O Tuhan, pareksa Ham au, sondangi uhurhu tangkas, ai seng dong margogoh be au, Bamu au paringgas, Bamu au padonok, Bamu mandoa, Bamu au paringgas, Bamu au padonok, Bamu mandoa. Hujaga marguna be i, age pe marnaringgit au, i babou hasusuranki, Ham Jesus artangku, hujai do siholhu sonang uhurhi. Ham Jesus artangku, hujai do siholhu sonang uhurhi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na marhabangsa i nagori atas. Tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu Tuhan ibagas sadari on. Ibere Ham do bennami gogoh. Sonai homa bani gogoh ni parangkulaon bennami. Ai do tongon Tuhan mambahen boi hanami martumpu bani panorang on, bani partonggoan nami. Pakon kuria-Mu GKPS Cililitan, baik sektor 4, 5 pakon sektor 6. Tuhan, Ham ma na totap gabe pangarapan nami, mambere gogoh bannami, ase totap hanami ibagas na sehat, Tuhan. Totap hanami, Bapa, ibagas pangondion-Mu, gabe margogoh. Monang hanami, Tuhan, gabe bani na mantaluhon COVID-19 on, na sonari mangganggu tongah-tongah ni dunia on, Bapa. Tuhan, bani hasoman nami, na bani panorang on terpapar ope. Mangelek do hanami hu Bamu, Tuhan, marhitei gogoh na hu Bamu. Tambai Ham ma gogoh bani angkula ni sidea, Tuhan. Ase tongon, Bapa, margogoh sidea mantaluhon COVID-19 in. Monang sidea, Tuhan, maluah sidea humbani jerat ni pardabolita in, Tuhan. Pos do uhur nami, Bapa, bani gogoh na humbamu, bani holong na humbamu, boi nami manghapkon janah monang bani na mantaluhon COVID in, Tuhan. Tarima kasih, Bapa. Bani panorongon pe hanami mangelek do hu Bamu. Ase sai bere Ham ma homa gogoh bennami laho manjalo hataMu hanami Tuhan. Tarima kasih ma Bapa. Jalo hanami ma hataMu. Sirsir ma hanami Tuhan. Marsaham ibagas Kristus Jesus. Amin. Iya, horas bapanta haganupan, sektor 4, sektor 5, sektor 6, bani panorongon hadir bani partonggoanta marhite Zoom tene. Malas uhur, boi marjumpa hita age pe lewat Zoom, tene arap uhur, sai sehat-sehat ma hita tene, bani ari-arinta i tongah-tongah ni pargoluhanta panorongon. Kuria ni Tuhan na hinaholongan, hata ni Tuhan banta ibagas sadari on, ai ma humbani 2 Musa 4 ayat 18 das hubani ayat 23. Hubasahon ma ijon tene. Parmulak ni si Musa hu tanoh Masir. Dob ai laho ma si Musa mulak hubani si Jetro, tulangni ai, nini ma hubani: Mahua lopas Ham ma ahu laho mulak hubani saninangku na i tanoh Masir, ase huidah atap na manggoluh ope sidea. Nini si Jetro ma: Laho ma ho ibagas damei. Dob ai nini Jahowa ma dompak si Musa i Midian: Laho ma ho mulak hu Masir, ai domma matei ganup halak na mantagihon hosah. Dob ai iboan si Musa ma parinangonni pakon anakni. Ipahundul ma sidea hubani sada halodei. Jadi mulak ma ia hu tanoh Masir. Iboan do homa tungkot ni Naibata ai ibagas tanganni. Nini Jahowa ma dompak si Musa: Anggo mulak ho hu tanoh Masir, ingat ma mambahen haganup halongangan na huondoskon in hubagas tanganmu i lobei ni Parao. Tapi pahengekkonku do uhurni, ase ulang ilopas bangsa ai laho. Anjaha hatahon ma dompak Parao ai: Sonon do hata ni Jahowa: Anakku sikahanan do Israel. Halani ai, hatahon ma bam: Lopas ma anakku laho, ase ipasangap ahu. Anggo mangengker ho palopaskon laho, togor ma, bunuhonku ma bunga tubuhmu. Ai ma dasni tene. Jalo hita ma na hadonokhon ai tata ibadahta i. Ya, jalo hita ma hata ni Naibata on marhitei doding na gabe pangakuanta. Tonduy Na Pansing mabere roh bai uhur ni kuria, bai ganup dunia on, ase tong sada uhurni, gembit merape halakni, pasangapkon Ham tongtong, pasangapkon Ham tongtong. Iya, terima kasih, Bang. Horas ma banta ganupan, hita ganupan na hinaharga ni Tuhanta. Sebagai halak na porsaya hita, aha ma na tang siporlunan na tang sidea ra na tap na ipangindo hubanta sebagai halak na porsaya, yang mendasar sekali. Ya. Tontu sebagai halak na porsaya hita, sebagai kuria ni Tuhan i hita, ipangindo Tuhan in do hita ase taat hubani. Ya. Tanpa sebuah ketaatan, omong kosong do ganup haporsayaonta i. Age pe isobut pamanganta santabi hita, age setiap minggu pe tong hita marhite ibadahta, au porsaya hubani Tuhan Naibata Bapa, au porsaya hubani Tuhan Jesus Kristus, au porsaya hubani Tonduy Napansing. Anggo lang adong ketaatanta hubani Tuhan jana na iporsaya hita i, semua omong kosong. Ya. Sebagai parhorja ni kuria pe hita, na parhorja ni kuria, yang pertama juga yang diminta dari kita tetap adalah apa? Ketaatan. Anggo lang taat homa hita mangkorjahon horjanta sebagai halak na porsaya hita, jana lang taat hita mangkorjahon horjanta sebagai parhorja ni kuria hita, lang tongon kan? Begitu kita memahami. Ya, jadi semoga kita setuju bahwa yang paling diharapkan Tuhan yang pertama, yang mendasar, yang diharapkan Tuhan dalam kehidupan kita sebagai orang percaya adalah ketaatan. Taat. Ya. Kita lihat nanti aha do keterusanni, ya, aha do kelanjutanni kalau kita sudah menjadi orang yang taat. Hita ganupan na hinaholongan Tuhanta, kalau kita baca nats ta on, basa hita homa sebelumni, anggo bindu 4, judul ni bindu 4 bani Alkitab ta on isobut do sonon: Hata sidalian ni si Musa mangengkar. Hata sidalian ni si Musa mangengkar ni Naibata. Tontu anggo domma dong sidalianta, anggo domma ibaen hita hatanta, horjanta, goluhta ibagas na mangengkar, tontu kan lang taat be hita. Anggo taat do hita, lang ra hita mangengkar, jana lang ra hita manurihi hata sidalianta. Jadi bani bindu 4 on parlobei itorik hita ijai hata sidalian ni si Musa mangengkar parsuruh Naibata. Bahat ma ibaen alasanni. Poso pe au lang huboto marsahap, atap aha ma deba nini ijai. Ya. Haganupan ai adalah pangengkaranni. Sampai bani ayat sebelum nats ta on, bani ayat 17, ayat 18, ihatahon do ijon. Ai ma halani hata pangengkaranni. Ya. Ia pe gantihmu marsahap hubani bangsa ai. Ia ma songon pamangan bam, anjaha ho songon Naibata bani. Boan ma tungkot in ibagas tanganmu, parhiteanmu mambahen sagala tanda ai. Ya. Tontu ai ma na terjadi, halani manringis ma Naibata. Jadi adong ma ibahen juru bicarani. Ijon isobut si Aron te. Ya, hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Huja do isuruh si Musa on? Janah laho mangaha do? Ya. Dob posisi sirsir ma bana, borhat ma sidea hu Masir. Tentu tugas mereka adalah melepaskan bangsa itu dari penjajahan ni Masir. Sederhana saja. Ya. Dob sira si Musa, misir ma ia rap pakon kawanni ai, si Aron. Laho ma sidea. Tugas yang pertama dan yang harus mereka selesaikan adalah bagaimana mereka harus mengeluarkan bangsa itu dari tanah Mesir. Segala alat perlengkapan sudah disiapkan. Ulang lupa ho mamboan tungkot da. Nih. Tungkot on do na terkenal sampai sadari on. Asal dong tungkot-tungkot kinan langsung nusu, tungkot ni si Musa di ini. Kan itu. Lang ia tahu tungkot ni legan. Lang dong tungkot-tungkot ni ia tahu. Selalu dong, anggo dong istilah tungkot, pasti tungkot ni si Musa ini. Halani ai do homa adong senjata ni si Musa tene. Di huta hinan terkenal do tungkot-tungkot ai tene. Nah, itu senjata. Ada senjata yang diberikan Tuhan. Ada alat, ada kekuatan yang akan diberikan Tuhan. Walaupun tadi Musa mengatakan, "Aku tidak cakap, lang huantusi, lang huboto marsahap ini." Tenang aja kau. Au do marsahap hubam. Jelas. Ya. Jelas sekali. Ya, ulang pa ho, boan ma tungkot. Paluah ma sidea. Anjaha hatahon ma. Semua yang harus dilakukan Musa itu sudah diperintahkan Allah. Sudah jelas sekali. Tidak ada yang lain. Ya. Semua sudah di dalam perencanaan Allah. Karena memang bangsa Israel itu adalah anak sikahanan yang akan menjadi pembawa berita dalam Allah. Hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Begitu sederhananya nats itu bisa kita lihat. Kalau kita mau masukkan nats ini dalam kehidupan kita, dalam kehidupan kita bersama, dalam kehidupan kita secara pribadi, lepas pribadi, mungkin juga kita ada seperti si Musa. Ada, mungkin, mungkin ada yang tidak mau. Tapi ada lagi model yang kedua. Ya. Anggo isuruh ra do ho jadi saksi, masih lang. Ra do jadi sintua, masih lang. Ada orang yang gampang menerima itu semua, gampang merasa melakukannya. Ada juga orang seperti itu yang merasa dan menggampangkan semua itu. Kebalikan dari apa yang dialami oleh Musa. Musa mengatakan, "Lang sanggup au Tuhan, borat do ah. Lang huboto marsahap, lang huboto mardia-dia, poso pe au istilahni, lang sanggup au mangidah haganupan ai ini." Ada, seperti Musa itu ada. Tapi ada juga yang mengatakan, "Aku bisa, jangan takut. Boi do au, boi do au," nih. Biasanya orang-orang seperti itu akan terbador, biasanya. Karena dia tidak akan mengandalkan Tuhan dalam pelayanannya. Nah, hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Mari kita mulai. Apa yang harus kita lakukan kalau kita belajar dari nats ini? Yang pertama adalah, kalau kita memang sudah mau menerima pekerjaan ini, sudah mau menjadi anak Tuhan, sudah mau menjadi pelayan Tuhan, yang pertama sekali sebagai orang Kristen, kita semua yang pertama sekali adalah diharapkan bagi kita ketaatan. Taat kepada firman Tuhan, taat kepada panggilan Tuhan, taat kepada hidup bersama dengan Tuhan. Kalau ketaatan itu sudah ada dalam diri kita, maka selanjutnya Tuhanlah yang punya pekerjaan. Ya. Di situ rahasianya nanti. Maka yang pertama bagi kita adalah sebuah ketaatan. Anggo suruh Tuhan kita, ra do ham, taat do ham bani hatani, taat do ham hubani perintahni, taat do ham hubani aha na isuruh ni Tuhan. Anggo taat do ham, akan lancar perjalanan itu. Karena Tuhan ada di sana. Persoalannya aku mengaku mau, tapi tidak taat kepada Tuhan. Aku siap, tapi tidak taat kepada perintah Tuhan. Tidak taat kepada firman Tuhan. Sehingga apa yang kita beritakan? Kita memberitakan apa yang kita pikirkan. Bukan memberitakan apa yang diharapkan Tuhan dalam kehidupan kita. Oleh karena itu, seperti kalau kita buat perintah seperti yang diperintahkan oleh Tuhan Allah kepada Musa ini, supaya dia pergi, maka pertama sekali ada ketaatan dalam diri kita. Ya. Ini bisa seumpama lang hubotoh atap domma halani piga-piga hali hutangar age mantan porhangerta, panggit mantan porhanger, ya, yang sudah sering mengikuti pelatihan pastoral, misalnya pelatihan penggembalaan di tengah-tengah jemaat, ya, para parhorja ni kuria sama sintua yang mau dilatih menjadi seorang sama penggembala, ya, menjadi seorang yang berkelakuan untuk melakukan pastoral di tengah-tengah kehidupan pergerejaan. Yang pertama sekali yang diharapkan dari orang-orang yang mau menggembalakan itu, dia dulu harus selesai dengan dirinya. Kalau dia belum selesai dengan dirinya, maka dia tidak akan bisa menjadi gembala yang baik. Anggo dong pedom do ibagas dirini on, apa dia akan membawa jemaat ini kepada orang-orang yang mendendam? Apa dia akan mengalirkan dendam itu kepada orang-orang? Anggo ia pe lape boi memaafkon, bagaimana dia mau memberikan aliran memaafkan? Bagaimana dia mengajari jemaat ini supaya bisa memaafkan? Omong kosong, kan? Anggo ia pe lang boi dope mengasihi, naha do ia akan bicara tentang mengasihi? Naha do ia akan bicara tentang mangkaholongi, anggo ia pe lape dong ai ibagas dirini? Makanya kalau di dalam konsep pastoral itu, sebelum kita terjun menjadi seorang yang akan melakukan praktek pastoral di tengah-tengah jemaat sendiri, maka yang pertama sekali adalah kita harus selesai dulu dengan diri kita. Kita harus merdeka dulu dengan diri kita. Kalau kita sendiri belum merdeka, kalau kita sendiri masih terikat dengan banyak hal yang tidak baik, kalau kita sendiri masih terikat dengan hal-hal yang tidak baik, belum lepas, belum merdeka, bagaimana kita mau melepaskan orang? Bagaimana kita mau memerdekakan orang? Tidak mungkin. Maka persoalan pribadi-pribadi itu tadi masih dibahas dalam Musa ini. Ketika Musa mengatakan tidak siap, tidak siap, Tuhan mempersiapkan dia. Dan Tuhan mengatakan, "Aku yang akan mengajari engkau. Aku yang akan membimbing engkau. Dan apa yang Kukatakan, itulah katakan." Begitulah Dia membimbing Musa. Sehingga dia tidak akan salah ngomong nanti. Ai pe, anggo kita pardalanan ni ai, Musa masih pernah emosi mendengar tuntutan daripada jemaat Tuhan yang mengikuti Dia. Anggo dong pe amarah misalnya ibagas dirimu domdom, kita bikin contoh misalnya, adong dope amarah ibagas dirimu, adong dope domdom ibagas dirimu, roh ma kuria hubamu, marbuali pakon ham, ihatahon ma, ihatahon kuria hubamu, sonon do au ibagas situasi, sonon do sianu ai. Maka warna domdom itu akan memberikan jalan keluar. Iya toh? Ra ma ham mangkatahon, anggo suntik ham godang, godang pargijik ham. Anggo au nai do au. Kenapa? Karena masih ada di sini dendam. Belum selesai hati ini, belum merdeka hati ini. Kalau orang-orang yang belum merdeka, orang-orang yang belum selesai, tidak akan mungkin bisa menjadi gembala yang baik. Lang mungkin gabe parmahan ni jenges anggo lape selesai bagas diri. Maka uhurta on, paruhurta on menjadi sesuatu yang penting dalam konsep songon na binanta ibagas sadari. Ketika Tuhan menyuruh Musa untuk membawa bangsa itu keluar, ya, Musa harus siap dulu dengan konsep bahwa dia mau melakukan itu dengan baik. Kalau kita juga disuruh Tuhan untuk menjadi gembala kepada jemaat kita, dan orang-orang Kristen, orang-orang percaya akan memberikan pencerahan kepada orang-orang di sekitar kita, yang pertama sekali adalah dia harus selesai dulu dengan dirinya sendiri. Selesai dulu dengan persoalannya. Baru dia bisa pergi marjumpah pakon halak na legan. Sehingga tidak lagi orang buta menolong orang buta. Maningon halak na lihar do panonggorni boi manolong halak na buta. Anggo na buta dia manolong halak na buta, hulombang ma duasi. Langsung aja itu. Kalau orang yang masih stres menolong orang yang stres, mau ke mana dia pergi? Ke lombang. Tidak mungkin bisa. Maka itu yang pertama yang harus kita pahami melalui firman Tuhan hari ini. Mari kita selesaikan diri kita dengan firman Tuhan. Mari kita damaikan diri kita dengan firman Tuhan. Mari kita damaikan diri kita dengan Tuhan. Bagi orang-orang yang percaya, mari kita siapkan diri kita supaya kita menjadi orang yang sudah bebas. Bebas humbani domdom, bebas humbani amarah, bebas dari rasa-rasa yang lain, cemburu, iri hati, ya. Kita harus bebas dari sana. Kalau domma bebas kita hanjai, maka Tuhan akan mengatakan, "Pergilah engkau. Bebaskan ma homa somatta na sada ai. Paluah ma kawatta na sada ai. Ya, parmahani ma kawatta na sada ai." Kalau memang itu sudah bisa kita lakukan, maka kita sudah siap. Dan bagaimanakah supaya kita bisa merdeka? Kita harus dekat dengan Tuhan. Kita harus menyerahkan persoalan kita kepada Tuhan. Kita harus bersembah kepada Tuhan. Kita harus sujud kepada Tuhan. Karena Tuhanlah yang mampu memerdekakan kita dalam kehidupan kita. Dob konsi ai pe baru ma isuruh ma Musa mulak laho mamboban bangsa ai kaluar. Isuruh ma hita kaluar laho mamboban, mandameihon, mambahen ketenangan, mambahen sukacita, mambahen malas ni uhur hubani hasoman-hasomanta na dong i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Ya. Porsaya ma nasiam, tidak akan pernah ada pengelompokan di gereja kalau semua sudah merdeka. Tidak ada parbolah-bolahan di tongah-tongah ni kuria anggo domma merdeka. Lang adong keinginan-keinginan kelompok-kelompok di tongah-tongah ni gereja anggo domma merdeka. Kenapa? Karena kita sudah menjadi satu. Yaitu apa satunya? Melaksanakan perintah Tuhan di dalam kehidupan kita. Ai dassa kawatta, lang adong na legan. Ya. Mambahen aha mardalan harosuh ni Tuhan ai. i tongah-tongah ni kuriata on. Ai ma goluh ni halak na dob merdeka. Ase hita ganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, marhitei ambilanta sadari on, kita disuruh untuk merenung dulu. Sudahkah kita menjadi orang yang merdeka? Sudahkah kita menjadi orang yang bebas? Sudahkah kita ini orang yang lepas? Lang adong ra mardomdom be, lang adong iri hati be, lang sombong be ham, payah iparsahap halak, lang ramah ham. Hah? Yakin ma ham, anggo sonai masih ada ikat-ikatan yang lain dalam. Kalau itu semua sudah ada, maka lihatlah senyum dalam hidup kita masing-masing. Karena semua orang yang kita kenal adalah sahabat kita. Semua yang ada di sekitar kita itu adalah anak-anak Tuhan yang selalu harus kita juga sayangi mereka itu, Tuhan. Itulah tahap pertama dan tahap yang paling penting di dalam mengobarkan sebuah firman Tuhan itu dalam kehidupan ini, yaitu melepaskan diri kita sendiri dari ikatan apa pun, supaya kita bisa berjalan melakukan kehendak Tuhan itu dengan kebebasan yang luar biasa. Tidak ada terikat-terikat yang lain. Ya. Lang adong be hata mangkatahon, au anggo uhur manusia ni, lang bakku da, ulang na uhur nasiam da. Botoh nasiam do naha latar belakang nami. Botoh nasiam do naha saparion nami. Itu tidak ada lagi. Siapa pun dia, dia adalah jemaat Tuhan. Kita juga yang disuruh Tuhan. Maka kita harus melakukan itu. Siapa pun dia, tanpa melihat latar belakang kita, tanpa melihat dari mana pun. Kita hanya melihat sekarang dan ke depan. Karena itulah yang akan menjadi hidup kita lebih maju di tengah-tengah kebersamaan kita ini. Ase hita ganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, Naibata do na paluahkon hita, Naibata do na mamerdekahon hita. Halani ai jolma-jolma na dob merdeka, goluh-goluhta on na dob maluah on harus berbuah. Buah kemerdekaan, buah ni malas ni uhur. Ya. Ketika Tuhan di kayu salib mengatakan, "Sudah selesai." Ya, sudah selesai. Maka selesailah. Ya. Boi ma paganjang hita ibagas dirinta. Selesai ma domdommu manang, selesai ma domdommu bapa, selesai ma pertengkaranmu inang, selesai ma ganupan ibagas Tuhan, selesai semua. Tidak ada lagi persoalan-persoalan yang lain. Selesai semua. Tuhan sudah mengatakan, sudah selesai. Selesailah perbudakan sibolis di tongah-tongah ni goluhta. Selesailah kuasa sibolis mengganggu kita. Saatnya lah kita menjadi orang merdeka, mengetahui mana yang paling benar, mana yang paling bagus kita ikutkan. Dalam kepercayaan kita, mangihutkon Tuhan in do dalan sijengesan. Halani ai, bere hita ma goluhta hu Bani, merdeka ma hita humbani dosa on, ase boi ma tongon hita isuruh Tuhan holi. Sungkun holi, ise ma suruhanku? Gogoh ma hita mangkatahon, ijon do Tuhan, suruh Ham ma. Halani hita domma menjadi orang yang merdeka, yang siap menjalankan perintah Tuhan dengan kebebasan. Martonggo ma hita. Terima kasih ma Tuhan, terima kasih ma bani hata-Mu, maidop ma Ham Bapa, merdeka ma tongon hanami Tuhan. Lang ra hanami be iganggu sibolis. Lang ra be hanami manggoluh ibagas dosa. Te manggoluh ma hanami Tuhan merdeka. Ibotoh hanami ma na ija tongon na dear bani goluh on. Mangihutkon Ham, in ma keputusan nami. Terima kasih Bapa. Maidop ma Ham ibagas Kristus Jesus. Amen. Mandoding hita use hubani Haleluya 241 bait 1 pakon 7. Sanggah mandoding on, patumpu hita ma galanganta. Na marmahani hita parholong atei, in ma Jesus Tuhanta, Sibere tuah i, sibere tuah i, sihol pasonangonni ganupan hita on, sihol arahkononni hu surga hita on, hu surga hita on. Iya, au ma tene. Kuria na hinaholongan, hatahon hita ma pengakuanta, hatamu do rigapan bani eheihu, anjaha panondang bani dalanku. Sai horjahononku do rosuhmu, Ham Jahowa. Hasaksionmu do hubahen pusakangku sadokah ni dokahni. Anjaha seng anjai manirpang au hu siamun barang husambilo. Bamu do, Ham Jahowa, hata hagoluhan. Huungkab do uhurhu laho mangkorjahon aturanmu. Mandompakkon Jahowa do haluahon banta. Lang salah ai. Lanjut. Minta maaf, au, minta maaf. Ya. Au ba langsung atap lape? Ya. Ai do. Iya, ya, teruskon hita ma anggo sonai tene. Ya. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearan ni horja i tongah-tongah ni kuria. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin manggogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangabur. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam. Amen. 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 Horas. Horas. Terima kasih. Horas. Ya. Horas, horas. Terima kasih, Bapak Pendeta. Ya, shalom. Halani domma salosei kebaktianta, jadi paondoskon hanami use hubani Lae Sintua Ardiwarta Saragi. Ya. Ya, ya, artinya parlobei tong hita ma terima kasih hubani Tuhan Naibata, ija do domma dear mardalan tata ibadah partonggoanta bagas borngin on tene. Terlebih hubani nasiam homa na martugas haganupan, terima kasih ihatahon nami hubani nasiam siboan agenda, siboan doding, siboan tonggo sapat, sonai ma siboan ambilan pendetanta nangkanai, terima kasih ihatahon nami hubamu pendeta nami, sian dua tongon hata ni Ama i, ai ma sebagai bohal bani pargoluhanta tene hubanta haganupan, terima kasih homa ihatahon nami. Sonari berehan nami ma na songon tugah-tugah mungkin hubani hita haganupan ijon, parlobei anggo dong na mewakili bani pengurus sektor opat tene berehan nami panorang, te dong tugah-tugah. Ya mungkin alani seng dong tene secara umum ma ai haganupan ase hubani hita haganupan, dear galanganta isetor hubani bendahara kuria. Sonari lanjut bani sektor 5 ma, sektor 5. Terima kasih. Puji Tuhan, boi mardalan acara partonggoanta ibagas borngin on ibagas na dear. Terima kasih ma ihatahon nami hubani nasiam na mangidangi borngin on, Bapa Pandita Hamonangan Sinaga parambilan, dob ai siparagenda pakon siboan doding, sonai homa siboan doa syafaat. Tuhanta ma tarmulia ibagas borngin on, bani ibadahta borngin on. Jadi na songon na dob iboban bani tonggo syafaat nongkanai ase ulang lupa hita tene pasal pangapohon ari Minggu on jam 3 sore hubani keluarga tinading ni almarhum Bapak Agustinus Purba. Sonai homa ase ulang lupa setorhon hita galanganta, galangan partonggoan sonai homa galangan ari Minggu. Janah ulang lupa hita mangisi form, holi tongkin nari i-share hanami bani grup sektor 5 tene. Nai ma tugah-tugah humbani sektor 5. Ase lanjut ma bani nasiam par sektor 6. Salam sehat banta. Amin. Ya, terima kasih tene. Jadi hubani hita sektor 6 homa, songon nangkanai netone par sektor 5, ya tetap galangan partonggoanta ase setor hita ma homa, sonai ma galangan ibadah kebaktian Minggu, tetap setor hita hubani bendahara kuria. Jadi ipaingat nami ma hubani hita haganup na dong i sektor 6, memang gitu dipaingat nami bani secara bani WA group, mungkin telang ibasa sonari na bergabung ijon. Alani situasi sonari on pandemi COVID-19 on, ya jaga hita kesehatanta haganupan. Janah anggo dong hasomanta, ulang pala songon na segan-segan patugahkon hubani hita haganupan, anggo ya songon na dua tahonon ai songon na hurang ma sidabuhan nini, boi ipatugah tene bannami pengurus sektor, kami siap mangurupi, te sonai pe hita holi, ase saling bekerja sama hita tene, ulang sampai dong ya mengeluh sampai seng dong sompat hatahonon ya kelaparan nini hata aha ni tene. Jadi hanami maklum bijai haganupan, hami se anggo boi ulang pala songon na segan-segan hita te songon na mela. Alani situasi sonari on, tetap di-share hanami namin bai grup, baik pe lewat majelis parjumatanganan, ipaingat hanami do tong ai. Na manuhur nami, janah siap ibadah on, tetap isi hita form pendaftaran partonggoanta, sonai ge bani ibadah Minggu holi tong, sesudah melaksanakan ibadah kebaktian, isi hita tong formta tene. Na manuhur nami, na songon tugah-tugah hubanta haganupan. Jadi mungkin untuk partonggoan minggu depan na martugas, boi do hita bani pengurus sektor holi pakai WA grup pengurus sektor tene holi hita markoordinasi tene. Ise siparagenda, ise holi siboan doding, pakon sidoa syafaat tene untuk partonggoan minggu depan. Sonari iondoskon hanami bani nasiam PHMJ nami na dong bergabung ijon, tek sekretaris manang wakil porhangerta. Ondos ma be nasiam. Ya, terima kasih ma hubani nasiam hasoman nami, ketua sektor na dob mengordinir partonggoanta tene, partonggoan sektor 4, 5, 6. Ya, terima kasih hubani Tuhan. Halani boi do mardalan dear partonggoanta bani borngin on, Hita pe homa bahat do na hadir. Kurang lebih 60 keluarga tene na hadir hita, malas uhur. Ya, tambahan tuga-tuga hubannami, songon na paingatkon do homa, halani kondisita sonari i DKI on lape kondusif. Jadi tetap do hita mengikuti peraturan prokes, humbani mengikuti peraturan bani pamarentahta tene. Tetap jaga kesehatan, ulang usahahon ulang pala menghadiri kerumunan-kerumunan alani lape kondusif COVID-19 on. Jadi anggo haganupan kegiatan ibadahta, sonai homa age parmingguanta tetap dope melalui live streaming, Zooming, ibani bulan Agustus on. Mudah-mudahan ma bulan September kuali madong peraturan pemerintah boi hita tatap muka anggo domma aman. Sonai homa haganupan kegiatan-kegiatan partonggoan, age pe sermon tetap dope melalui live streaming hita ganupan. Jadi ase tetap hita saling mampardiatei hasomanta setiap sektor dalam kondisi-kondisi sonari on, ase tetap hita saling mendoakan, ase podas memberikan semangat tene. Jadi hubanta ganupan, nai ma lobei tuga-tuga humbannami hubanta, ase nasiam bapa inang, orang tua nami, niombahta haganupan, tetap ma hita mangindo gogoh humbani Tuhan tene. Alani lang na bot sampai sadihari kondisi COVID on dope salosei. Tapi yakin hita, anggo ijalo hita pangurupion humbani Tuhan, ibere do banta gogoh mandalani goluh on, songon na ihatahon presidenta homa, berdamailah dengan kondisi ini. Tetap ma hita berdamai, mengikuti aturan, ase boi mardalani hita bani goluhta ibagas na dear tene. Terima kasih ma hubanta, Tuhan Yesus ma mangaramoti hita ganupan, mambere pasu-pasu banta, age pe borngin on, ibere Tuhan ma hubanta pangalopan gogoh na madear. Terima kasih ma. Ya, terima kasih tene, hubani nasiam PMJ nami tene, na dob mambere songon tugas-tugas nangkin ai. Jadi nami